Kmal ungil ita sils el mei er a rokui el chad, e aki me a medal e aiamar el mei er kemiu el rokui el uasei ng mle Christmas me aki kora mlo mechesang el celebrate me aki ulengit me a Meang el Chais a mlo diak el ngar er ngii sel mlo merek el ongeru el ureor, e mei er ngii er chelechang. Merry Christmas. Sel kot el Meang el Chais a tia el mlo merek el Sunday a sel department er a senior citizens er a beluu er a, division er a senior citizens a rirellii a klou el blengur er a remechuodel er a beluu er a Belau er se obis er tir. Mereng a sulir a remechuodel el mo sebechir el kuk kiei el obengked el me lmuut er chelechang me ng kmal mle ungil a sueleb er tir a remechuodel el obengkel a Ministry er a Cultural Affairs. Dirrek el kid a medengei el uasei ng bek el rak e ng ngar er ngii a sel program er a remechas er a Ekei, a Ekei sel cheldebechelir a remeklou el mechas er a beluu er a Belau el merous a present. Tia el mlo merek el Sunday, ng dirrek el mla er ngii a present el lurrous a rechad er a Ekei me a rebebil er a mlai el mliuekl er a beluu er Oreor er a Irrai el mo lmuut er a Ngerkebesang el mle merous a present el mo er a rengalek. Me kede dirrek el ou Merry Christmas el mo er a remechesil a Ekei. A dirrek el ta er a dilubech er chelecha el chedaol sils el Christmas, tirke el alumni er a Mindszenty High School. Tirke el alumni er a Mindszenty High School a liluut el rullii a dolekoi er ngii el uasei ng Christmas concert el mlo er ngii er a bai er a Maiong. Me a mle betok a rechad el mo er ngii, e dirrek el kmal mle ungil program el kirel a Christmas er chelechang. E kid el rokui a ungil medengei el uasei a Bethlehem a dirrek el tia el Ernguul Park a dirrek el ulemesiich er ngii a kabelment. E dirrek el sel Capitol er a Ngerulmud me ng ulemesiich er ngii a kabelment el mengedmokl el kirir a rokui el chad er a Belau el celebrate er a Christmas. Dirrek el Meang el Chais a miltik er ngii el uasei a kabelment er a Oreor me ng dirrek el chiloit a betok el temel me a ududel el kudmeklii a sel Long Island er a toi er a uchei er a beluu er a Oreor el mo sebechir a rengalek el mo milil er ngii el mle kmeed el eua el klebesei. Me a doltirakl er a chais e tirke el ngalek el chad el obengterir a rengelekel mong a uasei sel ta er a kot el ungil tekoi el bla lerellii a kabelment er a Oreor el kirir a rengelekel a beluu er a Belau, diak di rengalek er a Oreor, el sebechir el mo dengchokl e milil, oldeu er a rengrir er chelecha el chedaol sils. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a sel dirrek el PPUC. PPUC e ng ngar er ngii a program er ngii el ng mo ongedei er a rak el meruul a present er tir el mo er a remechuodel. Me chelecha el Christmas e te kuk kildmeklii a osisiu el program e mlo oldingel er a bekord okim a tedei el mechuodel tirke el dedu el uasei te homebound senior citizens. Tirke el diak el sebechir el merael, tirke el ngar er a keblirir, a PPUC a mlo sebechel el mo oldingel er tir, me te kmal mesaul tirka el chad el melatk er a rechad er a Belau er a tekoi er a chedaol sils. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a Olbiil er a Kelulau a ultebedii a uldasu el mo llach el blo lsain er ngii a president el uasei a lsekum a beluu er a Belau a hire er tirke el mla tuobed er a skuul me a lechub e te chad el oureor el mer tir el chad er a Belau, e a kabelment er a Belau a ngildechii a llach. Sel ngar er a mo llach a uasei a lsekum ke ousbech er a rechad el oureor el mer kau a rechad er a beluu er a Belau, e sel omharau a tax e ke minus a ikel ududir, e harau a tax er tir, ke minus er a, ke nguu a gross revenue el mei, minus er a payroll er kau, e mo sebechem el harau er sel tax er kau el mo er a government. Sel beches el llach a rullii el uasei a lsekum te chad er a Belau a oureor el mer kau, e tiang a dirrek el osisibii a tekoi er a tourism me a tekoi er a technology, information technology. A lsekum ke hire er tir el mei me te oureor el mer kau, e ke minus a ududir er a gross revenue er kau, el lmuut el times er ngii er a one me ng ua lsekum ke ududir el ta el tela el kluk, e te minus a eru el tela el kluk. E mo sebechir el harau a tax. E sei a loba el mengususeu er a rengalek er a Belau me a rechad er a kombalii er a beluu er a Belau me te mo oureor er a uriul er a kabelment er kid a kuk rirellii a llach el mo er a amnesty er tirke el kuk chad er a ngodech el beluu el oureor er a Belau. Belkul a uasei a rechad er a Belau, a lsekum ke hire er a rechad er a Belau, e a kabelment a telkib el mengeleo er kau. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e ng ngar er ngii a dirrek el llach el milkedmokl el uasei a lsekum ke Te ngar er a skuul er a ikrel Belau e ng mo sebechem el nguu a degree er kau me a lechub e ke melai er a degree er kau. E ng sebechem el sel summer e ke nguu a internship el mei er a beluu er a Belau. Te ngar er ngii a udoud el mlo ngerachel el obengkel a scholarship er a beluu er a Belau. Me tirke el ngalek er a Belau el tobed er a skuul el ngar er ngii a ikel bek el bedengel a degree el tir a sorir el mo melai, a sebechir el apply el me oureor er a beluu er a Belau. E a scholarship er a Belau a harau a ticket er tir. Me e ng outiterir el mei er a Belau e te mesuub er a ikel ureor el oureor el mo er ngii. E udoud el bekord er a eai el sandei. E tia dirrek el mengesuseu er a rengelekel Belau me ng te mo sebechir el tobed er a skuul e te me oureor el mei er a beluu er a Belau. Dirrek el doltirakl a ta er a meang el chais e sel meketeketang el chisel a solar panel, solar powers. Sel mlo merek el rak, el chelecha el mlo merek el ta el rak e ng mla er ngii a cheldecheduch er a uase kede mo rullii Belau me a year 2025 e ng mla mo 40% er a beluu er a Belau a mo er ngii a mo solar. Kede melatk el uase ng mo iasui a cheral a dengki er kid e mla er ngii a klou el mondai el mo lmong e te mla tultebedii a bid. Me a doltirakl a tekingel a PPUC te uase a bid a bo le open er chelecha el mei el ongeru el buil, er chelecha el mei el rak. E a lsekum e mekedmokl a rokui el tekoi e te mo sain er a contract er a ongeua el buil. Me ng mo sebechel a ureor el omuchel, me ng mo sebeched el otirkeklii sel mle kot el uldasu el uase by year 2025 e ng 75 el basent er a dengki er a Belau a lorurt er ngii a solar. Dirrek el doltirakl er a meang el chais e sel kuk dirrek el ta er a mle merael el chisel el llach er a beluu er a Belau el uase kede mo terkeklii Belau me ng mo Palau Marine Sanctuary. E milsa eim el rak tia el uldasu me ng mo ureor a mo muchel er chelecha el kot el kebesengil a kot el buil me sel tekoi er a beluu er a Belau el uase ng mo diak omenged er a chelsel 20 el basent er a debel Belau, sei a mo tekoi er a January 1st. Delongelel a se er a lekot el meruul sel llach el me lmuut er chelecha el January 1st, e ng locha di ta el beluu er a Siabal a dekelngii er ngii me ng mo er a chei. Me a rokui el beluu a diak el bo er a chei, except er a beluu er a Siabal. E sei a take effect er kid a doltirakl a tekingel a president el uase tia ta er a ikel kot el merael el chisel el uldasu el otirkeklii a di mla ngar er ngii er a rechad er a Belau er a ngar er a mong el uase tia el debed, tia a klengar er kid. E a rechad er a Belau a ulusbech er a tekoi el uase ng bul. Sel bul a omuchel er a January 1st, 2020. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ng ngar er ngii a rebekel Belau el tir a bla le arrest er tir a rebulis er a Corsicana, Texas. E tirkang a locha ulelterau a mekngit el kar. Doltirakl er a meang el chais er a social media, e a rebulis a ua el kora ulemditm er tir e mo lmuut er a taem el otebedii a warrant e nguu el soiseb er a blirir. E a lebong e te ngar er ngii a chais, e tir a mle arrest er a terung me a lechub e te tedei el ngalek er a Belau. Me aki di nguu el mo er isei e ng diak el sal bleketakl, ak di uase te tedei el ngalek er a Belau a chimong a Omengkar, a chimong a Tudong, a chimong a ngar er ngii a ngklel, ng di ng locha bechir a ta er a beluu, me aki lmuut el kmal kitiit el kmal mo ungil, aki di medengei el uase a reteru er tirka el tedei a kmal chad er a Belau, a chimo Tudong me a chimo Omengkar. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a di sel cheldebechelir a rechad er a Belau el kiei er a Guam. El tia aika el merekong el rak e a kabelment er a Belau a olengeseu er tir el omekedechor er sel dul uaseng Palau Guam Cultural Center, or Guam Palau Cultural Center. A mlo kldibel er tia el mlo merek el buil e childelii a bekord 24 el telael. E betok el merredelel Belau a mlo olengeseu el obengterir tirke el chad er a beluu er a Guam, me a remerredelel a kabelment er a Guam, me a meklou el kombalii er a Guam a mlo dmak e ngosuterir a rechad er a Belau el chudelii a bekord 24, 64,000 el mo er aika el mo meruul er tia el center er tir el mo ungil. E a doltirakl er a chais e te kmu er kid el uasei a cheral sel center er a beluu er a Guam el rokir a ngar er a 421 el telael a kirel el dongoit er ngii el kudmeklii sel bai er a Belau er a Guam, or cultural center er a rechad er a Belau el kiei er a Guam, er a sel completion er ngii a 481,000. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ngike el candidate el mo president el Alan Seid a mla open er a obis er ngii. Me ng ngikei a kot el candidate el remurt el mo daitorio er a beluu er a Belau el mla oterekeklii a obis er ngii me a rechad a ousbech er ngii a sebechir el mo dum er ngii. E tiang a open er a bek el sils el olengeseu er a rechad e campaign el oltaut er a uldesuel. Me ngii di el chad el ngar er ngii a kerir a mla mo sebechel el uase ke metik er a Allen er ker me a rechad er a ureor el mo er ngii a ngar er ngii se kid el headquarter er tir. Aki mo dektak a information e me tebedii el uase ng ngar er ker, e open er a tela klok el mo tela klok, aki di medengei el uase officially ng mla open er a obis er ngii el mo er a campaign el mo president er a beluu er a Belau. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e chelecha el buil e ng mo mengelluich el rak er a delongelel a beluu er a Belau me a beluu er a Taiwan. Sel mo mekall el mo engelakl er a did er a sel Japan Palau Bridge e ng kuk ngar er ngii a Palau Taiwan flag el celebrate er a mo mengelluich el rak. Kid a medengelii a mle statement er a merreder er a Taiwan er a lemei el oldingel er a Belau er a bekord el 10 el rak er a mla me mo el uase tia el deleuill a ulak er bab. It's a match made in heaven. E chelechang mo mengelluich el rak er a lebo er ngii tia kid el relationship er a beluu er a Belau, diplomatic relationship er a beluu er a Belau me a beluu er a Taiwan. Dirrek el sel mlo merek el sandei e ng kuk dirrek el mlo me ng 65 el rak er a bo ledechor a Palau Pacific Resort. Kid a medengei el uase tia ta er a mle kot el hotel me er a beluu er a Belau el mla er a kombalii er a Siabal. E tia kid er a longetakl er a tekoi er a tourism er a beluu er a Belau el me lmuut er chelechang. Me ng mo 65 el rak er a lebo lomekedechor tia el hotel. Me kede mesterir a chetengakl a rechad er a PPR el meketeketang el olengeseu er kid er a tekoi er a klekangkodang. E dirrek el mla kudmeklii a kmal ungil hotel el ngar er a beluu er a Belau. Kuk doltirakl a bebil er a chais e a sel a kerrekeriil er a Merikel a mlo terkeklii el uase sel American Samoa. A lsekum ke mechell er a American Samoa e kulterekokl el chad er a Merikel. Sei kid a mla er a kerrekeriil el uase omechell er a Samoa ke chad er a Merikel, ng diak, ng di chelecha te mla meketerekeklii el uase a Samoa a di ua aike el bebil er a beluu er a Merikel el omkiei er ngii, me a lechub e ke ngar er ngii e mechellii a ngelekem, e a ngelekem a automatic el chad er a Merikel. Sei a mla mo medengei el tekoi. E dirrek el sel kuk case er a kuk measles er a beluu er a Samoa a me lmuut er chelecha el taem e ng bekord ngar er ngii a 2,100 el chad er a Samoa el mla mo smecher, e 72 er tir a mla mo, e betok er tir a remekekerei el chad. Kid a medengei el uase sel iobo a mla er ngii a rengalek er a, ngar er ngii a rechad el mla er a Samoa el olterau er a uldasu el uase sel iobo el oba el merous er ngii er a bek el mo er a rengalek a diak el kired el melai er ngii. Se doltirakl a chais e sei a ta er a uchul me ng tia el tekoi er a measles er a beluu er a Samoa a kmal mla er a soror er a kabelment er a Samoa er a betok el ngerang me a ngerang. Sel mo me ng sel el ta er a chais el kirel tia el tekoi er a measles a mla er ngii a rechad el mla er a Samoa e mlo, e diak lodengei el uase te mla mo measles, e ng ngmasech er a skoki, e ngar er a skoki el mo er a Auckland, New Zealand. E ngar er a Auckland el mo er a sel Wellington. Me tirke el mla er a skoki di domdasu el uase te mla nguu a measles el okerdii er a New Zealand. Me tia el meang el chais a di omeklatk el mo er a rechad er a Belau el uase a lsekum ke ngar er se kid el part of the world e mei, e bo mcheck er kau er a hospital me a lechub e mnguu a iobo er a uchei er a obong. Sei kid a dirrek el meang el chais, e a ta er a kuk di chais er a beluu er a Belau a se er a Christmas Eve, e ng ngar er ngii a buik er a skuul er a PCC el mlo cross er a rael el mo er sel medal a did er a Ngmatel me a PCC, e merot er a mlai. Me aki di omeklatk a rebek el chad el uase ng holiday e betok a rechad el merael, me aki olengit me bo lsebeched el kerekikl a domekall. E Merry Christmas, Happy Holiday el mo er a rechad er a Belau el rokui. E sei a meang el chais. E aki mo melemolem el ngar er a sel regular schedule er kemam er chelecha el mong. Me ikung e kom kmal mesulang. E ngak a Joel Toribiong. E sei a meang el chais er a chelsel.